Таатта улууһун Чөркөөҕөр Лидия Роман Богатыревтар ыал буолбуттара биоһун сыла. Аҕыс оҕоҕо күн сирин көрдөрбүт үлэни өрө туппут ытык дьоҥҥо Парасковья Татаринова ыалдьыттаата. Аатырбыт Наталья Варлей Кавказская пленницатыгар оонньообут Нинатын оччотооҕу кэм ыччата кумир оҥостон кэллэҕэ. Роман Бухатыырап армияттан илдьэ кэлбит чымадааныгар кини мөссүөнүн Огонек сурунаалтан кырыйан илдьэ сылдьыбыт. Саха судаарыстыбаннай университетыгар тыа хаһаайыстыбатын факультетыгар үөрэнэ киирэн баран, били Нина курдук кэрэ сэбэрэлээх, барыга көхтөөх спортсменка бэрдэ кыыһы Лидияны ис сүрэҕиттэн таптыыр уонна үс сыл билсэн баран ыал буолаллар. Оччоттон баччаҕа диэри номнуо биэһин сыл ааһа охсубут. Роман Романович маннык кыһыл көмүс сыбаайбалаах ыаллар аҕыйахтарыттан хомойор. Ол барыта арыгы содулуттан диир. Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн дьон норуот үөрүүтэ-көтүүтэ бата арыгыта суох Таһапталлыбат этэ буолла. Бастаан үүрүү-көтүү, онтон арыгы сыыйа олоххо киирэн иһэр өлүү, өлүү кутурҕан буолан эмиэ арыгы табыллыбат. Ытынтан ыллар ыллан, ыллар ылан бу улахан иэдээҥҥэ тириэртээди. Бэйэм ханыгын хаһан эмэ биир эмэ учуонай социолог иһин ырытан көрүө, үөрэтэн көрүө бу Арыгы кыһыл көмүс үйэтэ диэн эттэ. Төһөлөөх киһи суорума уһулламмытай? Төһөлөөх киһи хаайыыга иһимиллибитэй? Төһөлөөх ыал олоҕо алдьаммытай эттэ. Лидия Егоровна уонна Роман Романович аҕыс оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэр. Ас-таҥас кырыымчык, харчы суох да кэмнэригэр оҕолорун үөрэттэрэн атахтарыгар туруорбуттар. Биирдии иккилии үстүү студенынан аһырыттыбыт. Улахаттарбыт үөрэххэ бардахтара дии. Оннуттан чугас ыалларын, аймах билэ дьоннорун көмөлөрө сүрдээҕин туһалыыр. Онон дьону сэргэни кытта иллээх уонна билсэ-көрсө, бэрсэ, ылса сылдьыахха наада. Оччоҕуна эрэ ыарахаттары туоруугун. Ыаллар быйыл сүөһүлэрин эспиттэр, онон иллэҥ кэмнэрин атааран барыны бары оҥороллор. Роман Романович маһынан уһанар, оттон Лидия Егоровна кылынан-сиэлинэн дьарыгырар. Кини тоҕус сыллартан саҕалаан оскуолаҕа оҕолору бу дьарыкка уһуйбута. Онон бу хайысха сайдарыгар биир бастакынан олук уурсубут үтүө өҥөлөөх киһибит буолар. Билигин улахан дьоҥҥо түмсүү тэрийэн үлэлэтэллэр, айаллар, туталлар. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.